Kipat na hiti uvin. Sha'ar HaBitachon Peticha um nalai uvin. Jan a isei bang uva tua hin sei diu ipi ham tia le, mihem khat in Hashem chunga bitachon dettah anei teng le, ichan geiya phatchomna anei em ti pa ivet diu hin tin. Chule tua abana in sei diu ho jouse a introduction dinga Rav pan ipi asei em tia le, Hapoteach beElohim yevi'o bitchono lefanot et libo mi'inyanei ha'olam. Mihem khat bitachon dihtah anei teng le alungsung hi leiset thil a kona akangse doh jo ve ti chu. Ti chu ipi seina ham. Tua in sei diu jouse hi ipi ham tia le, abana hung sei jouse hi lungsung uva klal khat ikoi jing diu chu ipi ham tia le, mihem khat bitachon anei teng le, ibola bitachon anei ham. A bitachon neina pa chu Pathen kin a kimanchah thei ding ahi chu. Nale, leiset chunga kona, leiset kin a kona ibola kikangse, ibola bitachon pa hi hung poimo ham tia le, leiset kin pa hi tafel a ahin koi joh na thei ding, chule, ikar pa chu Pathen kin ahi ti pa akoi na thei ding ahi chu. Ti pa hi lungsung a koi jing jing ngai ka ti chu. Ipi ham tia le, mihem in alhangpi a leiset chung hi shikulim ahi chu. Hoiche pa kamasat sah ding ham, hoiche pa hi kanungkhah sah ding ham. Ti pa hi mihem in ihung thip teng le, ihinkho nom chu mi ngai chu. Nale, hoiche apoimo jo a koi ding ham, hoiche anungkhah jo a koi ding ham. Hiche pa hi lhohbu a hi niseh nitin a ta hi kitoh jing jing hin tin. Tutu dinmun a ijil pau hi, mihem in lhagao pa hi tung ani ni apoimo, tahsa poimo, lhagao jong poimo. Ahinla, ipi ti poimo ding ham tia le, tahsa pa hi anem jo a koi phot ding, alhagao pa hi achung jo a koi ding ahi chu. Mihem in bitachon dihtah Pathen chunga ahin nei teng le, hiche chu abol jo ahi chu. Na, Pathen chunga bitachon neilou khat chun ichan a lhagao pa susang gu jong le, det jou lou ding ahi chu. Jesu la kon ihil nom ahi dan ahi. Amasapen tah mihem in Pathen chunga bitachon dettah anei teng le ipi ti ham. Shetiheh tehilatam ubahala ki mikra tzarich ledvarim miyuchadim lemalacham, mihem khat chun na atoh ta chu. Na atoh a khut thempa tiu dan hi ana le. Chu khut thempa chu na atohna dinga hi thil le lo tampi tah angaichat ahi chu. Lo yugmar lo dvar zulatam. Hiche thil le lo ho chu anei lou a hi a le ahi tia. Kichai lou ding ahi ta chu. Athilbol imacha cha lou ding ahi chu. Lo yimatze am bechol et ubechol makom, ahin hiche thil le lo ho mama chu mun jouse a mu thei kit dih lou ahi chu. Vehaboteach baElohim, hinla Pathen chunga, boteach, Pathen chunga tahsanna dihtah nei pa in vang, ipi ti ahi. Tarafo muftach lo mikol siba misibot ha'olam, leiset chunga. Ipi asei, phat le hun jouse a mu jou thei, ijeh inem tia le, ipi asei. Ama hin koi chunga tahsanna anei em tia le, Pathen chunga tahsanna anei phat na chu, Pathen in mun jouse a um ahi ta lhon a, abon cheh a Pathen in ahin vah thotho ding ahi ti chu, lampi hoitah ahin sempeh thotho ding ahi ti chu. Hijeh chun ibola hiche pa ihet diu hung poimo ahi. Ajeh chu mi khat chu vetsahna khat in alungsunga hi ahin lelhen ding ta chu. Bitachon nei le bitachon neilou pa. Bitachon nei pa chun ipi ti, Hashem chunga kilepna anei tah jeh a chu, natoh hol, natohna hol a che ta chu. Natohna hol a che phat na chu ipi ti ahi. Anatohna pa hin, natohna a hin, pungkal khat na 33 in kipan ahin ti ta chu. Tov, yafe, pungkal khat na 33 a kipan ding a um ta chu. Ahinla, ama hin, ipi tam tia le, Hashem chunga pa, tahsanna bitachon anei lou jeh a chu. Ipi ahin bol ding tai, 33 hi kivat asah ta chu. 33 a kona 36 pa ahin sasah nom, ahin kalsah nom. Hiche na dinga chu ipi hung ngai tai, to'ar hung ngai, course ahin jil ngai. Ahile, hiche course ahin jil na dinga chu ipi ahin bol ding tai, Ashkelon, Yerushalayim. Nale, ahilou le, Tel Aviv ho la dinga course jil a hung che kit ngai ta chu. Hiche course ajil na thei dinga chu ipi ti tai, hilanga natohna chung vuma chu phat ahin lah be kit ding, gache ding, phat le hun langa chu gasuhmang ding, hiti chu achaina le, Shachrit Mincha, Arvit tao tao ding, lhagao lama khesuh cheh cheh ding ahi ta chu. Nale, mi khat chu hou gut mi ahi chu. Hashem chunga nasatah a, Hashem a dia kipedoh mi hi jeng jongle, alungsunga chu Pathen chunga bitachon umlou ahi jeh a chu. Alungsunga chu, ipi ham agel pa chu. Kalungsunga henge jong kasei banga chu course chu ajil theina chu ahinla. Hiche chun ka lhagao hinkho pa toh kha lou nam ti vet ngai chu. Ahinla, Pathen chunga bitachon anei talou jeh a chu, ka lhagao hinkho tongkha jongle iba ilo ding ham. Nale, sum kamu lou le, ahithei poi tia agel a, course a chu gajao a, kin le dong ho a chu kisaboi a, chua kona chu, ipi ti ding tai, lhagao lama kinem cheh cheh, jo kit ding ahi chu. Ichan a hou agut vang a chu. Nale, chu bitachon pa hung kivat phat na chu hilanga achal ding pa bang achal thei talou ahi chu. Hia chu bitachon pa hi mihem in anei ding tah teng le ipi ti ahi. Tuta dia hi, pung 8 na pat pung 4 na katong e. Pung 4 jou a konin, pung 5 in kalhung kisil theng in, shiur kaga pang ji e. Yafe, shiur kapan ho pa hi, kei a dinga ka vai ti ma hitan, phat kisem hitan, Torah jil dinga che hi, ga mai khat turin sei banga hi khut tefillah chaina. Ipi asei e, mi khat chun, takua, kavua ve takua ta ti chu, hoitah a phat akisem a Torah jil ding, hiche phat pa hi detchet a atuh tah, atuh chah thei ahi a le, sun nilhim a Torah jil pa sangin achan vo sang jo ahi. Hiche pa chu ama hin akigel tup sel a. Tov course kajao a le hiche toh kha thei na, kajao dan apha jo tia lunggel a gel ta. Ijeh inem tia le, sum kamu ding ahi a le, mun jouse a kalhai ngai poi. Pathen in, ta kabol ding dol kabol tan, pung 8 a pat pung 4 kana katoh ding, Pathen in lampi eiholpi tai ti ta. Nale, aban chu Pathen in ahin pi tan ti lampi. O, pi ton pi ti tai, natohna kona bonus ahin pi tai. Nale, alo ale mun dang khat na kona kihepoi. Kei dan khat na kona kithopina ham khat ahin pi ta. Matana ham khat, aloi ngai ta khat, matana ham khat na thilpeh ham khat ahin pi ta. Nale, hitia sum lutna ding pa lampi hung kipei ding le, akoma hung thou thou ding ahi. Nale, chuche Hashem chunga bitachon dihtah nei pa chu Pathen in alampi pa agotpi thou thou ahi chu. Ajeh chu alhagao pa toh sa, toh kha sa lou chu ama hin. Chuche amasapen tah ahi mun pa hi. Abana pi asei chu yitaron amasapen tah chu. A yitaron ani na ti chu. קבע להקים מקרא צריך למעשה למלאכות, לא ישלם לו חפצו זולתם. ואפשר שימיתוהו ריחם ועשאם, עם התמדה עבודה ואורך גיאה בהם לילה ויומם. Pi asei. Phat mi khat chun bitachon anei ta, bitachon neilou pa, khuthem pa chun ti tau. Nale, khuthem pa chun, ipi abol ham ti a le. Ama hin, na atohna thei dinga pi ahin ngaichat tai. Thil le lo ho chu ahin kihol ngai ta. Na genthei tah ahin toh ngai ta chu. Nale, pungkal ama hin, bitachon nei talou na chu, pungkal 8 natong pa toh, pungkal 10 le pungkal 2 natong pa kibang poi ti na chu. Ati phat na, na ahin toh be ding, atha ahin sem ding, hung lel ding, atahsa hung damlou ding. Nale, Lai asei chu pen example ape chun, sana akhetna dinga chu, ahin mut ding, ahin mut teng le amai vom kikei ding. Nale, alel alel ding, ahai lel toh, itoh ta, tha le jung asena bol ding. Hiti chu hinkho aman hi ati chu thi dih dih a khat vele thil le lo ho aga, khat aga mudoh thei dinga, skin abolna aga chena lama. Ti tai, thina ahin toh kom jong um thei nale, ahin tohna thei ding dinmun ho gei a jong um thei thei ahi chu. Mi ijat, eimite ho lah jenga jong, ana tohna a pi hai. Hadel val val in akhut akisukha, ipi pi kisukha, mi fa lah dunga nale. Dinmun um thei ahi chu, chu um jong um ahi ta chu. Nale, tijat um ahi chu, chu bol ahi. Isei bang uva chu, mihem khat bitachon, Hashem chunga bitachon dihtah ahin nei ta a le vang, ipi ti ding tai, hiche chu agel talou pi chu. Kei in, ijat in pan la jong le, kamu ding toh Pathen in Rosh Hashanah ni a eitanpi khel kamu lou ding, ti sanga lhom jong kamu lou ding ti akihe. Na katoh a kona chu henge, sum mu be nang kate. Ahivanga al cheshbon shiur Torah kache a, tefillah ho manglou jen jen a kache a hi a le, hiche sum a vang chu bracha umlou ding ti ahet ta chu. Chu, chi da ka ting hoi ten shiur jo pang kating, lekha kasim thik phat, kisim thik cha, chu sim in kating. Tefillah hoi ta kajao thei a le, maximum chu hoi ahitai. Nale, hilanga chu kana tohna ding phat chu, ken, kathi Pathen chunga kinepna kanei lou jeh a, hilanga ken, ka Torah jil ding phat ho, kasukha sa ahi a le, thilse tah tah. Kasum muna bracha um thei lou ding, ti sei dam hou thu a jong katin bet jou lou ding, ti kihe. Nale, chu chu mihem khat bitachon anei teng le, aphatchomna pa chu. Tha ha sem ngai lou, avala, pum vala kipe ngai lou. Nale, chu ani nai ta chu. Athumna phatchomna kit chu ipi ham ti a le, chana khat na, chu athumna pa kasei bang, kasei masang chun. Ipi ham ti a le, chana khat na, bituach leumi ho lah dunga kache teng le. Alou a le, misradim ho lah a kache teng le. Khatvei beh, a misrad natoh ho toh, Israeli ho khat beh, kina tei tei vai chu. Kitoh tei tei, kina peh nom nale. Ei kache a le khat chu khat. Khatvei deh deh chu, mi khat kamu ahi chu. Ta peyot kihoi nalai se. T-shirt toh jeans se. Peyot mang kihoi. Nale. Khonga, u henu, bituach leumi a tounu toh kina hon ahi chu. O, ipi pi sei hon ta. Kum kina hon, kina hon chu, nangho loi hi gucha nahi ve. Din jong neilou, dayan jong umlou, nangho. Hou helou te, te a, sama dalha chu. Helou chu, hou helou ama chu. Ibola hou helou ahi tiu ham. Hichu Hashem chunga kinepna dihtah nei hen lang hile, bituach leumi a chu ipi hung bol ham. Sum kimu be kha to le tia, ahung vet chu nale. Hichepa chu ahi theilou ding lampi umlou phat na chu kina se kha uva chu ahi vanga. Bitachon anei ahi a le, ipi ti ham, kihanil hih jeng jongle. Amanu laiya, misrad natounu chungin imacha kingam poi. Bituach leumi chungin imacha kingam poi. Government a, India langa ina sei pa chu ipi ham. Ipi ta. PM, ipi kati chu? PM Kisan. PM Kisan. Chu imacha kingam lou pi chu. Hethem lou, Shabbat palkeh lou lou a, chu muna dinga chu na katoh ngai lou, kache ngai lou pi chu. Hinla ipi ham. Kalungsunga Pathen in kamu ding dol hile, lampi kasher a jong eipeh thei thotho ahi tia lunggel a anei a, na, chang kei a che ahile, chana khat na. Keini bang chu. Numei in nao anei jou teng le cha, sum asan ji chu. Na, kaga che hon chu. Kaga che Bituach Leumi a, hakasa kaga bol hon. Pia se, na natohna chu lha 10 alhin lou a le sum namu lou ding ti. Jeh, na la tong teng le natoh lou na lha 6 val ta, lha 6 ham khat bou na natoh man. Na le. Upai um talou, tao, chepet tah chu kalunggel a chu kingahpi thei chu. Ahinla sum hi Hashem a kona hung hi ti pa kigel ngai chu. Hia chu ipi ti le tai, amahon eipe hih jongle, hung lhung thotho ding, ken kabol dol, kabol a, kadoh ahin, ahithei poi tile, zeu, yafe. Toda raba, ahithei poi nin tipi. Hethem am, in kile chu, Baruch Hashem, mun khat a kon hung kithopi ning lampi, mun khat a kon hung kithopi, lampi Pathen kivat lou. Ken ka hishtadlut pa kakibol ta chu. Hethem chu na. Abana, khatvei, klita ei kom. Sata klita kaga che kit. Nikhat na, Amidar a dinga. Na le, kaga che na ahi eidoh chu. Ale, ipi tulai, na kivahna lekha, na natohna lekha nan choi ngai e ti chu, tu ni lha 3 sunga dinga. Na katong poi. Ma, na natoh lou na, iti dan a, na jinun toh lou, ke Avrech Kollel Baruch Hashem toh lou, na jinun toh lou, ka jinun Baruch Hashem, cha kanei hon in, nao kanei hon in, nao kanei hon a kon in, sot na hi in na. Na chu, ahithei na hi, khat na tong thei na hi. Ale, atoh masang beh a la, atoh masang a jong chu, alel thim na chu, na katoh sah ta hi, sot ta na. Lha 3 lha 4 lang set na tong lou a um hi. Ngai te. Chuti le, Bituach Leumi a kona sum nasan lou na ti. Lo, eipe poi ti. Ma! Lefachot haftacha haknasa beh namu lou. Biyom haftacha haknasa. Pia se. Ipi ham jong kahe na hi e ti. Iti dan a, chon kivet ngai chu la ti. Tao, se da, kisut lut chu ipi ham haftacha haknasa kei jong kahe nai lou pi. Bituach Leumi a kache. Bituach Leumi a kache a, Bituach Leumi te koma haftacha haknasa kadei, ipi ti kibol am. Nang ipi nabol jiem ti, Torah kajil e ti. La! Yeshiva kai ho ahithei poi ati. Oh, Baruch Hashem, toda raba Hashem. Akinom le, klita ten. Haftacha haknasa ipi nom hi ve Bituach Leumi a kon. Ibola ong, ito Torah jil ho ipi ngai hi ve ti. Achuti le iti na kivah jong tu chan geiya. Mina shamayim. Hashem a kona kamu. Kidang ahi chu. Eva, itiham kahepoi vang Pathen lampi pi eikoipi. Kingol deh lou an, mi neh neh kine tho, Shabbat ni dong le, sa, nga, atui tui lhingset a kihon tho tho. Na le, iti, lo ya dia. Chu chu khan sei Rav Ron Reuven shiur a sei chu. Rav Ephraim Kachlon, natoh lou pi chu, Torah jil. Bazar a che ji Shabbat ni a dinga bazar a kai ji. Thil khat cha china dei na, choi ta ala. Adei jouse ala thu pe, ala pe, ala pe, ala pe, ala pe, ala pe. He, sal dimset a an sot ji. Na le, agala dimset a an sot ji. Hoiya kona, cho chu kipe mang ji ham khel vai. Khatvei teng la mun chom a kona hung lut, khatvei teng la kona hung lut, khatvei teng la kona hung lut. Iti ti hung lut ham, abon a fee jouse kipe chai tho tho. Kihou deh deh light fee 600, 500, 600 lang pha ji. Na le. Koi la kona imu jat seh seh 2000 ham bou hi. Ahile. 2000 jong chu hilou, 1400 ham bou hi, expense a chu. Ahile, 1400 a chu, 1000 ham bou kimu di hin la. Ajeh chu phat jouse, suti ni ho, suti kila ho teng le, eikap kit le, na, 1000 ham bou kimu. Datoh na kona 600 ham kimu le. 1600 ya fe. Stock a chung chung vo mal, hung kithopi ho. Hung kigop gop ma hi ahile. Masa hilou ahi chu, in bara hi le 2200 ta. Na le. Lhing talou ahi chu, sa imu pa chu. Iti, igel a le highaion lut talou ahi chu. Na le, light fee hung ta, kipedoh thei. Tui fee hung, kipedoh thei. Arnona, kipedoh thei. Arnona jong ta, jong chu chan han kha ka bel nai lou. 45% a bou discount eikoi kit na. Ta, Baruch Hashem, ahivang lampi pi um a, ta kibol doh thei ding, Pathen lampi pi eisem toh pi pi ahi chu. Eipeh le hishtadlut vang bol ngai chu, chu ka Rav pa kadoh chu kha. Rav, chungchang thu ahi, kei. Kollel a kona pot hi hahsa kasa e. Kapot, itiham, katahsa ahing lai changa akisat kabang jing jeh chu. Ina khat toh khat a kona, kollel a kona kapotdoh office a chu hana kha kapuipi le kiti hi. Achu a, Pathen chunga kingapna kanei a, jeh ka lekha hoitah kasim thei phat a kabol dem kati. Rav in ipi asei lou, bitul ahi kiyum ahi. Chuchu bitul Torah chomkhat nabol a, nagache a, nagabol a kona chu, hana kha namu thei ahile, sum sata ma kho teng kithopi ding ahin, hia chu chua kona kikangse thei poi, nabol teitei ngai, tia ahi thotho. Chu hishtadlut pa ngai. Nale, hishtadlut pa ngai, ahinla, ahung konna vang Hashem a kon hin pa het. Chuchu ahi sot pa. Ahile, vele van chun aban. Hayitron hashlishi, mi khat chun, כי בעל הקמיקה אינו מאמין על סודו זולתו מיראת על נפשו. Mi khat chun, ipi ti ahi, Khut thempa chun, ama hin ipi abol ham ti ahile, ama hin athep, akhut thepna pa hi koima chu dang ahil nom lou ahi chu. Ijou khat le hil ing kating hileng, ahinkho akichatpi chu, ijeh inem ti ahile, adang hon jong ama a ding, ama bol bol ding bol tau hen lang hile, eilahpeh, kei a kona ka business jouse eichai, eisuhchat pai pi diu ahi e, ati. Hinla Pathen chunga muna nei khat chun, kitah khon nei khat vang chun, koimacha dang, koimacha a kon akicha pon, midang ho jong ama kichat lou ahi e. Ipi seina ham ive leu hen, mihem khat chun, sana khat na eiho a dinga example hoi pen sei le, India a kona, ipi ti ham, ipi ti ham na khat, asa jo ji vai, India a kona thil hung kithot ham na le, ipi ti ham, Megop mo them ipi ti ham. Ahile, thil khat ajoh le, chomkhat jou teng le, adang khat jong ajoh pai pai ji vai ta chu. Na le, itobang khat chu um nom mai chu, ipi ti ham te, na sei hilou, ahinla, itobang khat vang chu um nom mai chu. Mihem khat chun bitahkhon a Pathen chunga neilou ahi ahile, alunggel a ipi agel a, Lo, iti dan a ken chika bol a le, aman chu abol chet thei. Na le, ama hin eitet ji ahi e. Lashon hara pot ta. Na le, chipa mong mong hi, chinu mong mong hi, khuti abol, khati abol, lashon hara pot ta. Ibola, bitahkhon neilou jeh. Na, ahinla, Hashem chunga kitepna, kinepna dihtah neipa vang chun, to kabol nom le bol to e ta, adraba kaseipeh thei nalai le, lo, keu se ti lo, si jo kit le chun naton cheh le tia kaseipeh thei nalai chu, ibola, kasum hi, chia kona kakivah ahipoi. Pathen, ken kabol hi, hishtadlut kabol ahi, Pathen eivah dinga ahi, ale lampi um nante. Hethem vang. Aman lampi ahaipoi. Ken kabol lou, keibol ahi. Koimacha chunga kalungthim set angaipon, koimacha chunga kalunghan angaipon, kathilbol pa ken kalunggel lungthim sel a kibol ahile, aman jong gel ngailou, Pathen kalampi eisempeh nante. Chu ahi sot pa chu. Hiche chu na. Chu mihem khat in Hashem ginna anei a, bitahkhon dihtah anei teng le, koimacha kichat lou pi chu. Min abol nom nom bol tave. Koimacha toh kinah ngailou pi chu. Ijeh inem itile kei chu Hashem chunga bou kingap a, mihem khat chu Hashem chunga bou hung kingap teng le min aja chu. Ibola aja a gin lou ham. Ajeh chu koimacha toh kinah talou ahi chu. Mihem khat chu veleu hen, mi toh kinahna jeng thei ho hi vetna ahile, alhangpia mi nom hi. Rav Achim in ipi asei. Mi nop toh mi han tin lhekhen thei ahi. Mi nop kiti chu reactive hi jeng ahi chu. Example hoi pen tah in chu asur a kasei a. Ipi ham itile mi khat chu Israel, India a kona Israel hung lhun ahi chu. I nop lai tah hun chu. Ibola pao jong hetlou. Mi hin dan jong hetlou. Na le, neh le chah chi dan jong kihelou. Office ho a chi dan jong kihelou. I nop lai tah hun chu chu hi. Hia chu i lunggel uva hi, khei le, khei le. Na le, khat in eiho khel jongle, kinahpi dinga bou kive le, kive chetpi. Na le, khat in, kipou seh chu lunggel a um ahi chu. Ibola, akinop seh na hi. Ama tua hi chu kum khat kum ni hung um jou nunga pao hung kihe thim thim ta. Na le, chu mi hin dan hung kihe thim thim ta. Mi neh neh hung kine thei ta. Hiti hinkho hung kimat phat phat a, hoitah hetna le chihna pa in bel phat uva, mi ho si kinahpi ding kigel talou pi chu. Chumala ala, mi lungto khat uma i kinahpi got jongle, kinuisat thei ta chu. Na le ibola kihat nai ta chu. Mi nop kiti chu, mi ho si toh kinah thei. Mi hat chu ipi ham, avetsah sehseh mi ho si thip thei. Chu chu mi hat. Power pa. Na le. Hia chu insung jenga jong mi khat in bitahkhon a, Hashem chunga bitahkhon anei a hi. Ipi ham. Insung jenga jong. Mi hat, nupa kikah a ti taute, nupa kikah a jenga jong. Insung mipa kiti chu ipi ham, alen pen hi ahi chu insunga dinga. Leng hi ahi chu ama. Lenggam khat na, iti sei ding ham, group khat group ni hung kiphin mana chu. Gal kapat ding ahile, chipa leng nop hi ahi chu. Na le, leng hat chun ipi ham, ahung kiphin uva le, ipi ham kiphin nau. Na le, acha, asei, acha na khat na sei taute. Tun kei bang hin Baruch Hashem cha kanei chu. Kachanu hung kiphin ta, hung leng kichom jeng ahi ta chu ama hi. Balagan abol ta chu. Mipa khat hin dol a ipi ti kamu ahi chu chapang chu. Kagalmi a kamu am, na le, ahilou le, kachanu, asa cute tave, kachang thah thah um e um chan hi. Na le, kachang thah val behseh. Akivoh jong le, ipi ti kivoh, abil kihe, kiha vo lou pi chu, na le, abil ol a kihe. Lo, bol talou ding, na le, lungset tah kipha kihi le. Het ding chu ji cha kikah jong chu het. Alshich HaKadosh in ipi ti asei em tile. Numei kiti hi ja angai e ti. Ibola ham tile numei tampi tah hin. Het ding chu ja thei don a um numei um ti ahinla. Kasei chu ipi ham tile numei hi. Numei hi tabang ham tile. Aji, anu le apa an dan a, ajipa anga hung lut. Ajipa anga hung lut na kona, Aji, apa chanu, asei hak jo ti sei chu. Apa chanu ahi a kona, ajipa chanu hung kisoh ahitai. Nale, ipi seina ham. Ama hin, ajinu hi, acha bang bang a mu thei ngai chu. Nale, hiti chu acha bang bang a mu thei teng le, thilse abol a kinahpi teng jongle, alungsunga ipi ham, kei hi insunga dinga alen pen kahi, nale. Alen pen kahi in, kanoiya um ho ti kabol thei, hipa kalungset angai ti agel thei chu. Chuteng le chun, ajinun ichan kam khan ho jongle, lungset um tai, hachang tha um tai, tia lunggel a, agel a, angaidam thei, thipbeh cha angaidam thei. Hiti chu angaidam ngei ngei le, ajinun ichan a anja ding ham. Na, mi kam tam toh, mi thip koi kija jo, mi thip kija jo teng teng. Hijeh chun, tabang chan a tua din, tu dinmun a, tu dinmun jeng a jong. Hashem chunga bitachon dihtah neipa chu, Hashem chunga kingap lhahna dihtah neipa chu, mi haosa toh kina thei lou, kina lou chu. Nale, min ama la thil achupi got jongle, achu thei talou piu chu. Chu kina min kho poi lunglen ahi chu, nale. Mi lunglen chu mi jousen aja agin. Hethem uvin. Aja agin jo tei tei chu. Ibola lunglen ahi. Chu ama kingapna chu mihem hitalou Pathen hi ahi. Kicheh chu na. Jisai kah kati vanga chu mihem le mihem kah jouse jong chu hi ahi chu. Chan khat a loi le pai khat toh kinah ta chu. Ka kinah ta chu. Ka lungsunga hi ipi ham. Chimipa jan a kasei banga chu. Chimipa chunga hi kinepna kanei lou ahi a le. Ka lungsunga Pathen chunga bou kinepna kanei ahi chu. Nale. Ti chu mi Pathen chunga bou kinepna kanei ahi, chimipa chunga kinepna kanei lou ahi a le. Ipi ti ding tai. Aman ka chunga thilse abol nikho jongle. Asea kalah lou ding ta chu. Hichu Pathen a kon hung hi tia kalah thei thotho ta chu. Hashem chunga bitachon dihtah kanei tah jeh ahi. Nale, Hashem chunga bitachon neilou ten. Example jo a, houin a nu khat hung ka, shiur kaneina kasei hin. Example khat la, kila kit ding hen lang hile. Nachana khat a, eimi ten khankho ihao chim piu chu. Khankho kiti hi, ahoi ahoi, ahinla ahoi louna tah um ahi chu. Aja dan ihet lou vang, ipi seina ham. Vetsahna khat a, ken khankho kahet ta chu. Kache a, chanei, jinei, chanei um a le, kagavil a, kipa thu kasei, mazal tov, minute 5 katobang hung potdoh, toda rabah. Nale, hiti chu kabol a le, ahoi pen ta chu, yafe. Nale, ahinla, min, chu kei kin bol dol ta chu. Kei kin bol dol kakiso jo ta chu. Ahoi, ahoi chu, chu khankho, ahoi pen ta chu. Ahinla, chung vuma thil hung kivet be teng le. Kei bouseh in khankho kabol a min abol poi tia kahin sei teng le, ipi ham mi chunga kinep ta chu. Ken achanu, achapa, abon a achate jouse kagavetpi a. Ken cha kanei phat na hung lou na, chapa khu, chapa hi. Ka vel hou kit talou, ka vel phone kit talou, ati ta. Ipi jong, ibola ti chu um ahi jong, ajeh chu. Ama hin, aboi in, Pathen in alampi ahin khapeh hinte langa hung la thei dinga. Lou le, ipi ham khat, aboina nei a hung poi tia kagel thei ahi a le. Ichan gei chu kalhun lou ding chu. Nale, ama chapa chu kagel thei talou, ibola gel thei talou ham, ajeh chu Pathen chunga kinep lou te, ama chunga kinep phat na chu. Nale, ahin bolkhel ni teng le, ahung lou phat na chu ipi ti tai, achunga kamo lunghang ahi ta. Ibola kalunghang ahi. Chu sei banga chu, ama chunga kinep, thilpha ahung le, nale thilpha pa chu. Hashem chunga kinepna dihtah neipa vang chun, ipi ti tai, hung hen lang hi jong le, kei kin ahipoi, kei kin chu ken kabol ahipai, kei kin ahi in, midang kin kakhol angaipoi. Jeu, ma. Chu hi chu, bitachon dihtah hinkho manpa chu. Achu, iti ahin hinkho ahin man a khun a chu, mipi nang aja thei thei chu. Achaina khat sei ti, ichan ahin chai ti le. Harvi'i, alina chu ipi ham. Khut thempa in, ipi ahin bol ham tia le. נמלט מהזמן, מהזהב, בכסף הרבה לאין צורכו, או שלא יזמין מהם כלום, אלא כפי שיספיק זמן מועט, ואם יזמין ממנה הרבה, יהיה כל ימיו מפחד על נפשו שלא יאבד ממנו בימי סיבות האבדה. ולא ישקוט ליבו, ולא תנוח נפשו מפחדו עליו מהמלך והעם, אם לא, כן. ואם לא יזמין מהם אלא למלאות מחסריו זמן מועט, אפשר שיבצר ממנו מעשה בעת צורה הגדולה עליו, מפני הימנע סיבת מסיבותיו ממנו. ובוטח באלוהים, ביטחונו חזק באלוהים יטריף אותו כרצונו בעת שירצה, ממקום שירצה, כאשר יטריף העובר ברחם אמו, ואפרוח בתוך הביצה, אשר אין בה מקום מפולט להיכנס אליו ממנה דבר מחוצה, העוף והאוויר, והדגים במים, נמלט הקטנים, הנמלה הקטנה עם חלישותה, ויבצר הטרף והארי אם תקפו בקצת הימים, כמו שכתב, כפי משו ורעבו, ודורשי השם לא יחשו כל טוב. ואמר לא ירעיב אדוני נפש צדיק, ואמר נער הייתי גם זקנתי ולא הייתי צדיק נעזב, וזרעו מבקש לחם. Yes. Mihem khat chu, Baal Hakemika khat chun ipi abol a, ipi Baal Hakemika kiti chu. Khut themna neipa chun, alung sunga hi thil ni abol chu. O, athil pa hi ijo khat le, hung kichai kha dem, ken hin kimuda kha dem ati jeh a chu, alom lom a kikhol khom. Nale, discount kichai kha khan te. Alom chang chang a hi akikhol le. Ahilou le, akikhol tam ngam kit lou. Bol kikhol tam ngam lou hai, chu kitam nei va kha in nang le, bu tuang khu. Adu, ada. Nale, ijo khat le, check mu income tax ho, adu, ada, boina um khan te, kichai hi chu. Athil bol lam lou sia hi kichat nan anei jing jeng hi chu. Asuse an bol a kona chu ipi ti tai Pathen lampi a hung kipal ding ahi chu. Nale. Ajeh chu ama hin hiche thil ho an khol khom a kona chu ipi ti tai. Sum le pai jouse a chu asen ta. Shabbat ni a dinga an man got le, o, chai ta. Nale, sum um talou. Ajeh chu alung sunga hitia hi kabol lou le, kabol lou le, kabol lou le, ijo teng ipi kati le, adu ada, chua kona chu alhagao hinkho tampi tah kisuhset na ahi chu. Abol ding dol tampi tah abol louva um ding ahi ta. Nale, Jesus chu asei lai asei hin. Ipi da, chu hi te ואם לא יזדמן מהם, אפשר שיבצע ממנו מעשה בעת צור גדול לאו. Chu hi te le, chu ahinla Pathen chunga bitahon dihtah neipa vang chu ipi abol e. Aman vang Pathen chunga kinepna dihtah anei tah jeh a chu. Ikhat jeng bon ta sei chu, lashon pa hoi dan chu. Tui noiya um, ikhat jeng bon, nga jeng bon. Aneh le chah alut thei a, tui sunga alut thei a. Tui a, minu oi a um naosen jeng bon. Lha 9 sung sese, imacha hetlut ngai lou a, aneh ding Pathen asempeh thei a. Na, chule, tui sunga um jeng bon. Tua minu a chu henge anun neh jeng, nati tah jeng jongle. Tui sunga um, hoiya kona anchang neh ding, nahet ding, hoiya kona neh le chah nahetpeh ding. Pathen asunga, akeu tokah sea, ava ahi a le. Na, ipi dinga kei kalungkham ngai ham ti chu. Hethem vang. Gancha neocha cha ho, namalim ho bon. Amahon, ahinna kham diu Pathen lampi a pe jeng ahi a le kei mihem pa in. Ibola tahi ka lhagao hinkho tongkha leuva. Nale ka lhagao hinkho tongkha leuva tahi. Ken sum le pai thil khat na ka suhmang a. Anchang ke, bag nga bag gup ka choh a. Nale sum le pai tamtah ka sen a, nanga thil bol thei lou ding a. Henge mihem chu kigot ngai ahi chu, het ngai ahi chu. Nale kigot ngai ahi chu. Eva, alom ahi ti, nale. Abol ahi a chua kona Pathen chunga kinep lou pa. Avetsah ahi chu. Chuteng le chun, athilbolna ho a, lhagao lampang a pehna dihtah ding hi teng le, lhasam ji. Hethem chu na. Achu, ikal ipi a tafel ipi ham ti vet jing jing ngai chu. Ka sum ka sunna got pa hi, alou a le, ken ka tha ka jung ka phat ka pehna got pa hi, langa ka khat pa toh hin, ka lhagao hinkho toh hin, hoiche pa hi ikal tafel a kon ti pa hi vet kah jing jing ngai chu. Nale, lhagao hinkho pa ikal a hung um teng le, tahsa hinkho pa chu, hoitah a hiding bang hung kichapi thei a. Hiti chu alang toh ahung ta chu, hung lhaikhom thei teng le, lhaikhom ti chu, ikal doh tafel hoitah a hung um toh thei teng le, chuteng le chu nasem kit jong kitup tah hung kibol thei chu. Hinla, chuna dinga chu sei banga chu, bitachon pa dettah a sem a kona bou ahi. Pathen eivah lel poi. Tu le tua kabol ding kibol phot le, jing le thai a ding kakhol ngai poi. Nale, tu le tua dinga kivet phot na ahile, thai, abana chu ahung lhun ding phat phat teng le Pathen ahin pe nante. Tu le tua kaneh ding um phot na ahi a le, tu chu chun jo khat koma kasei chu. Pe ma nasei chu. Khanung teng le college hung lut teng a kisa chu. Ahile, alung sunga hi, alou le, khonung jep teng le kahung lut ding ba, ati kit chu. Chu teng chu hung hen lang le, sum mu a hung na va be jep in kit in tin, teng le chun, hoitah a, lampi pi hung thei in tin. Alung pu chu ipi ham tia le, pet pet a Pathen khidu sei pe chu. Sia ta de sum mai. Pirkei Avot na, kinyan a Torah muna thei dinga, 28 dinmun um ahi. Nale. Chu 28 dinmun a dinga amasapen chu ipi ham. Melchia. פת בלחם, פת במלח תאכל. Nale, ומים במשורה תשתה. פת במלח chu ipi ham. ועל הארץ אתה ישן ti chu. Mi khat chun changlhah toh chi anei a le. Zeu. Hethem, Torah kajil pat ding nati na. Torah kajil patna dinga bag hoi kanei ngai. Cycle kanei ngai. Alou le לפחות gari bag kanei ngai. Alou a le kajinun natoh hoi anei phot ding. לפחות lhakhat na sang gup gup beh alo ding. Alou lou va hi a le iti ka in bara du bi iti kasuhtuh thei ding. Aban teng le chiang kanei ding, chiang kanei ding, khut ding. Phone jong kosher hi ding, kosher hi vang WhatsApp um thei ho um ngai. Adu da ba ta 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 ta, khol to, khol to, khol to, achaina teng le ti ding hai, jil lou va um thou thou ding hai. Chu Torah sei chu, כשאפנה אשנה, שמה לא תתפנה. אל תאמר כשאפנה אתנה כשאשמע אותו. Ijou khat le, mi khat chun, ka on phat teng le ji ding kate ti da hen, ijeh inem itile, ijou khat le on ding phat anei lou ding ahi. Na le, iti dan a on ding phat anei lou. Na, ajeh chu akigotna phat jouse kichai ahi. Na le, na kigotna dinga chang lha um a na. Jeo, eiho eimi te dinga chu, anchang kg 1 um na, jeo. Ti um a. Jeo, kipan jeng tan. Ijeh inem itile, ibola tho chu aban ban hung kihol ahi. חוסר ביטחון jeh a. Na le, tun jil pan ing kating hile, ipi kaneh ding, kachaten ipi aneh ding. Nang don ngai, tui sunga um akisem nailou. Hiche, acha vacha jeng bon chu Pathen avah ahile, nang navah lel ding. Hiche a, atui a kona ahetna ding umlou pi chu an. Ahivanga ahin thei a le ipi um. Hethem chu na le. Achu mi khat in Torah kajil ding tile, ipi dinga kigot ngai ham chu dinga chu. Jil ding tahtah nom a le, chom lou ding tan. Torah jil dinga ngailou pi chu pat le, chi bread toh chi um a le, jeo, eimi te dinga anchang um le, jeo. Na le, me umlou na, chi toh tui kipol lang ne tang ipi um. Hethem am, leiset tahsa thil ho hi, apoimo a koi lou ding ahi chu. Hichu chu, hiche pa leiset tahsa in hung lhung ta chu. Ajeh chun me tui a, neo nang an hon jong hi ipi ham tuni chu ahi deh doi. Ma pi tam sang a chun pa chu tang te ne na an ne a chu ipi ham na phatchom ne tua tuni na ne ding jing jing ka an tha tha ding jeo kichai ta chu. Lhanga lha gup jou teng na gel doh tham chu an ne chu. Gel doh talou ding ta chu. Sang a chu Torah kajil ding phat bitul ka ijat kana bol doh kha am toilet ka. Toilet minute 5 tou ding khel a pung ka kha a. Lo, Rav David Yosef in asei chu na. כל המאריך, מאריכין לו ימיו. Koi jong le atou sot na chu ahin ho kisu sot. Atha sot pa kisei bou chu. Toilet sa phone me sot pa kisei lou. Chu, hiche ho chu chu ave pa chu ביטחון nei pa. Na le. Ya chu, sao sei sa, sao sei sei le, han jani khovah ding ahi, na hin. A point pa chu imat to hi katahsan in na. Chu בעזרת השם, Pathen vang eiboh uvin tin, ביטחון dihtah pa ilung sunga in nei thei uva. Hashem chu a ngapna, ngap lhahna thengset in nei thei uva. Ihou pa hi, ihou bol pa joh hi, apoimo pen ahin, itahsa thu pa hi, apoimo poi, me tui hi jong le akhoh poi, kakam ka-oi ava phot le jeo, na le. Hiti chu ihin gel thei teng le, Pathen lampi jong kiang kibol thei tin, Pathen, eiting dinga chun vang ihin boh uvin tin, isei doh cheng u hi, לעילוי נשמת. Pan kiting לעילוי נשמת, שרה בת שרה, chule, Khavia bei pa chu ipi ti min chu. Hillel Khongsai, na le, Ben Yoav, chule Ovadia Ben Sara, amaho lhagao jopsangna in hung pang tin. רפואה שלמה, chanu Rachel בת Sara, ama, סליחה, Rachel בת Zmira, ama, hung damdoh theng ding na Pathen vang boh in tin, insunga, keiho ti, lai a kap pa ti, na le, insung chamna um thei a, lolhinna um thei ding in Pathen vang eiboh ta.